الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد أدميدو اليلوالا ميغستقرا واحكيكي الله سبحانه وتعالى إبيكالنج نمو كيرت قرآنوغا سورة كنندي وافوا الله سبحانه وتعالى إبيكالك بدوغنبا نعمتك الله سبحانه وتعالى دبي لقمان عليه السلام بهيغت لقمان غفانا بهيغت لقمان غفانا غواهك الله سبحانه وتعالى سورة لقمان غ 12 වන ආයතන ෆිෂකින් ගොස් 9 වන ආයත එකදාගේ දිකුරු කරවාෆේ ලුක්මාන් ගෆානා කීයි බයි ඉල්මරි බයන් කරවා ගොතුගා නබී බේකලු තෙරේගවස් ඉමනුවා එහෙන් නමවස් ಗುರುವಾನುಗ ಅದಿ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂಗೆ ಸುನ್ನತುಗ ಸೀದಾ ದಲೀಲೆ ಗೊತ್ತ ಆಸ್ಪಾ ಮುವಾತಿ ಸಹಬತ ಕಿಯೈ ಲುಕ್ಮಾನ್ಗೆ ಫಾನ ಕಿಯೈ ಹೇ ರಂಗಳು ಅಲ್ಲಾಹ್ ಸುಬ್ಹಾನಹು ವ ತಆಲಾ ಹಿಕ್ಮತ್ ದೆವ್ವೆವಿ ಬೇಕಲೆ ಮಿಗೊತ್ತು ಇಲ್ವರಿ ಬಯಾನ್ ಕೊರವಾ ಫಣಿ ಲುಕ್ಮಾನ್ಗೆ ಫಾನ ಕಿ ಮಿ ಹಬುಷ್ ಕರಾಗೆ ಬೇಕಲೆಗೆ ಗೊತ್ತುಗ ಅದಿನ್ ಫದಾನ್ ಎಕಲೆಗೆ ಫಾನು ಕುರು ಅನೆ ಕೊರವಾ ಉಳುವೆವಿ ವಡಾಮುಗೆ ಮಸಕ್ಕೆ ಕಮುಗ ಅದಿ ಉಳುವಮು ಗೆಂದೆವಿ ದಾವೂದ್ ಅಲೈಹಿ ಸಲಾಂಗೆ ಜಮಾನುಗ ಕಮುಗ ಮಿ ತಾರೀಖ್ ಇಲ್ಮರಿ ಬಯಾನ್ ಕೊರವಾಫೆ ಎಂ ದಾವೂದ್ಗೆ ಫಾನುಗೆ ಜಮಾನುಗ ಮೀಸ್ತಹುಂಗೆ ಮೆದುಗ ಹುಕುಂ ಕೊರವೆವುಮುಗ ಹುಕುಂ ಕೊರಬ್ಬವ ಗಾಜಿಗೆ ಗೊತುಗ ಹುಣ್ಣೆವಿ ಕಮುಗ ಅದಿನ್ ಫದಾ ದಾವೂದ್ಗೆ ಫಾನು ನಬಿ ಕಮಾಗೆಂ ಫೊನುವುಮು ಎಕಲೆಗೆ ಫಾನ ಎಸಿಮ್ಮಾ ಹವಾಲ್ ಕೊರವುಮು ಫಹುಗ ಲುಕ್ಮಾನ್ಗೆ ಫಾನು ಗಾಜಿ ಕಮುಗ ಕಲೆಗೆ ಫಾನು فرا ولبي كمغا اسفوان مغدم الله سبحانه وتعالى لقمان سورتغا لقمان غفان غواهك بيان قد وافه الله سبحانه وتعالى لقمان غفانا برب بدو نيومتي كلام غوني دواف هذا كلام وحي قروافني ولقد اتينا لقمان الحكمه ان اشكر لله ادهم كشورن تمر رسكلانge لقمان غفانا لقمان حكمت تركن دببيمه حكمت دببيمه حكمتك علم رين بيان قروافني اي حق گوي دنگane adi mafada kankamuga foruwegen wa sirrutaka kankan denigatunuge bara mikankam dibfa wa guna hem Allah subhanahu wa taala mikankam ge khassa kame khassa قابل كمن الله سبحانه وتعالى لقمان غفانا دبافه هم الله سبحانه وتعالى اهم آيات كلام بيان قروافه سورة البقرة دويسة تفسطوس موان آياتوغا الله سبحانه وتعالى حكمت دبافه عليك متورك كلام وحي قروافني يؤتي الحكمة من يشاء تمن إله إدوارجن معنى الله سبحانه وتعالى إدوارجن ني فكلام إدوارجن ني فراتك كلام حكمت تركن دبوي ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا يميهك الحكمت دبفوا ميهك جنبنا بيجمع هيوكم دبيجميهك يميهك هم الله سبحانه وتعالى مي آية بيان قد دبافن حكمت تركم من نعمتك ماتورك هم حكمت دبواني إكلان أرتكم كره إكلان إدوارجن نبي أرتكونا أدين فدا حكمت تركم දෙවි ජමිහ කියයි බොඩ වෙගෙන්වා ගිනගොන වෙගෙන්වා හේව කංකං දිබිගෙන් ෆිමිහ කමුගා එකලාංගේ බයන් කො දෙවා ෆානි හැම අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා බයන් කො දෙවා වනේ මි බොඩ නියුමයි දෙවි කමට්ටකා එකලාංගේ ලුක්මාන් ගෙෆාන ඉංගෙවි කමුගා අනිෂ්කුරු ලිල්ලාහ් අල්ලාහ් ශුක්‍ර වෙරි වාෂ හැම අල්ලාහ් සුබ්හානහු තාලා ශුක්‍ර වෙරි උමා ඉංගෙවුණු මි මතිවරි නියුමතට්ට එහෙම කොම්මෙ නියුමතෙන්ගේ ෆහතුගා واقعين أي يوم الدبي فرات الشكر ورمك الله سبحانه وتعالى الدبا فان نيومة يترك الدبان كمين أي شكر ورمك أم الله سبحانه وتعالى وحيك روافني لئن شكرتم لأزيدنكم تبع من شكر ورواكم غنينا ما تمر رسكدانge يترك الدبان إهما دبي فوا كم نيومة එනියුමතක අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ශුක්‍ර් වෙරිවේ e devvi fawa niyume Allah subhanahu wa ta'ala russawa wodigemwa gotuga
miha beenum kurmakiyai e niumatin Allah subhanahu wa ta'ala itu ko devane kam ajin fada ekalaga bayan ko deva ima shukuru weri umaki niumataka shukuru weri umaki matveri kam hin namawes Allah subhanahu wa ta'ala ge alutakum kore ekalaga devafa matveri niumataka ekalaga devafa matveri rizqutaka shukuru weri wani ekalaga alutakum kore madubai hem ekalaga wahi korwa fani wa qalilun min ibadi ash-shakur timang ilah alutakum kore shukuru weri wani madubai hem Allah subhanahu wa ta'ala niumat de baf kam gawani nam shukure rungai algon me koranje kam ekam sababun e niumat e kalange ginapura ko rabba adem fadan e niumat e tur ko devan hem Allah subhanahu wa ta'ala luqman ge fana hikmat teri kamuge e bodu niumat e kiga e kalanga gowa fani kalega fana shukuru weri wash shukuru weri vejje kam gawani nam shukuru weri kamuge faada oti ham emihaka hem e kalanga wahi ko rawa fani ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه هم شكر وروا منها එකමගේ ෆාදාය මන්ෆාඋති එමිහක නෆ්සෂ ومن كفر فإن الله غني حميد අද شكر වරුමුගේ බදලුගා කුෆර් වෙජ්ජ මිහා දන්නාෂ فإن الله غني حميد හම කෂවරම සල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ඉෆුදි වඩිගම්වා හම්ද් දිබොඩිගම්වා ෆරාත් එම එකලංගේ බසාලග්ගා තියබෑමි හුගේ شكر වරිගුමක තියබෑමි හුගේ අලුකමක තියබෑමි කියමන් ගතුමක එකලංගේ බයන වඩිගන් නොයි එකලංගේ ඉෆුදි වඩිගම්වා ෆරාත් එන්නමස් තියබෑමි شكر වරිවේ Allah subhanahu anggawa gota kangkang kofi kamu gawani na kamu guriha labeka manfa'i moti habati bayan mamida nafsasha Allah subhanahu wa ta'ala kamu wani bayan ko Allah subhanahu wa ta'ala Luqman suratu ga Luqman ge fana behe gotum bayan ko dewa fani imme hadisa yani agol mena bayan ko dewa fani ei Luqman ge fan ekale ge fano ge darikalu na dewafa aghuri nase bappayge haysiyatu khasagote bappayge haysiyatakum dariyaka nasihat dinum ge gengulen jihe mativeri uslub taka goittaka ekanka bayan ko dewafa bigotum Allah subhanahu wa ta'ala bayan ko dewafa ni wa idh qala Luqman libni Luqman ge fano ekale ge fano ge darikalunna wa huwa ya'iduhu wa'udu iwam nasihat dewa irshad devam ekale ge fano idalu hindu haduma qurashe ya bunayya e dari fulai Luqman ge fano ko isnawada wa e haringe dari fulai manki lobi ihtirama ekiga ekale ge fano ge hippuluga e darikalunna de telega oi खास कमा मुरिया कम बयान करूं गोती बयान या बुने ए तिमंगे दरी फुलाए ला तुश्रिक बिल्लाह अल्लाह शरीकुन कुराश निको विस्नादा एम्मे फुर्तमस फटवा फनी एम्मे बडुवेगेवा फाफा इफाफन कुराश ए अल्लाह सुब्हानहु व तआला शिरक को अलगोड मेंगे एव्वे सालेगा शिरक कुरुमुगे मिकमो ebbe salega algon me hitan arafane algon me muslimun kamuga viti shirku kurmen nekkamuga nuwa kamuga adikama me algon me biru wetiwan mujhe kam ehin namos ko visnawala wa Luqman ge fane kale ge fane ge darikalu na kiyai muslimen hiyo rangalu kujje ehin namoves me inzar devwani nahi korwani Allah sharikun qurash e emme bodwegen wa faaf Allah subhanahu wa ta'ala ge hadratuga ifafe kan ena tauba vijjiya anuniyamu ena ge kiban Allah subhanahu wa ta'ala nufussawana fafe ngai shirku kurunge fafe hema emme furtam emme boduwegen waaka emme boduwegen wa nuba fafe em furtam sinzar me devwan la tushrik billah Allah in farat sharikun qurash inna ash-shirka la dhulmun adhim हम कशवरस आज शिरक की यही बड़ुवेगे मा अन्याय की अलगोड में अन्याय बेरियो अलगोड में बेंगे एक को अनेक का अन्याय बेरु एक को अनेक का जेहू अनेक को अनेक का गोना कुरु दुत्तुरा को मिकांका में गत्ता अन्याय मी गतुल को एन नमवेस
mi hurihakam kabore bes emme bodu aniyaveri kama kiyai Allah subhanahu wa ta'ala ena khalqu kurawa ene rizqu devwa ene kanka balhattawa ene ettaka mi bimmati faturuwa foniko ekalange nu farataka ena shukuru werum gotum alkom kuru Allah nu farataka ena shukuru weru Allah nu farataka ena kankamuge edi dannawa ekankam kuru emme boduwegema aniya ki එහෙම ලුග්මානුගේ ෆාන එකලේ ෆාන දරිකලුන්නා එන සහින් දෙව බයන් කරවමනි ඉmme බොඩුවගෙම අනියාය කිය හගීගතුක එමිහාගේ නෆ්සත් දෙවෙන එmme බොඩු අනියාය ඒ ශිර්කු කුරුමුගේ ෆාෆගේ තෙරේ වදිච්ච මිහකෝ ඒ නරකයාගේ අහුල්වරි ගොතුක බෙගෙන් දාන එහෙම ශිර්කු කුරා මිහ කියයි සෝර්ගේ වදවෙන මිහ නොන් ඒක එහෙම ඊසාගේ ෆානොස් එකලේ ෆාන කවුමුගේ මිහුන්නා බයන් කරවෙවි shiruku kofi mihekkamuga waninama emihattaka naraka haram korevi gennema ehma ha bodukamaka wati luqman gifane kale fange dalikalunna min inzara midde komme ekama araganna neti kiyannu nuwata ekama magfahi vedanati kiye visnu enus kamuge bodukama hore bappaige haysiyatu inzara midde nahi kuran ekan nukurash den yakiga luqman gifano ehen nasihatege gotuga bayan korawani ya bunayya e aharige dal fulaye innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah ekale fanga dalikaluna mina sehde bawani komme halatig gaviyas Allah subhanahu wa ta'ala birwatu Allah subhanahu wa ta'ala uriha kame molad deniwadi kembaka danikatu mi hagigatu miha islahumge rangalu unuge emme muhimu en asase sirra faaluge ena pura huniha kame Allah subhanahu wa ta'ala dekeden odige waakam emiha himmacche genaw ehembe luqman ge fan bayan korwani in taku mithqala habatin min khardal otterege minwaru yes otterege minwarwa ha kuda amalek kamuga wi namas fatakum fi sakhratin e amalu wani gagadege terega hilagadege terega foruifin ane maniki foruifak wi kamuga wi namas aw fi samawati nuta uduttakuga wi kamuga wi namas aw fil ardi nuta bimuge adiga kamuga wi namas bimuga wi kamuga wi namas ya'ti biha Allah e amalen Allah subhanahu wa ta'ala gennawana maniki Allah subhanahu wa ta'ala mulal denwodi gembe kitamme sirruga maniki fila miha ovegos hilagadege terega ovege miha amale kuri kamuga wi namas e amale kuri uduga kamuga wi namas bimuge adiga komme hisabege kamuga wi namas ya'ti biha Allah subhanahu wa ta'ala e amale denwodi gemana ekalange e amale giyamen duwa gennawa e amalaka meduge miha ka meduge hisab korevi e amalaka jaza devveni ehma luqman ge faane kale faane dalikalunna mi bayan korwani sirra faaluga Allah subhanahu wa ta'ala ya birwetuma kura amal takuga miha rakkaterium gina fahara miu faafatakam aragana faaluga wes sirruga wes adi khasa gotegga adi faaluga aran uganna kamuga waninama sirruga eba aragani sirruga tafatu eba nuba kamkam khiyanata aniyaveri kama ghiba bunuma minu wasifata kamkam aragani ehmi ma luqman ge faano kale faano darikal men se devoni dari fulay mikam visnash e amale kuri kitamme foruigen kitamme sirruga kamuga wina mois den dannashe Allah subhanahu wa ta'ala e amale mola baldawa odige waka ekalange e amale giyamen duhuga hisab kolu mattaka e amale gennawanek ehma Allah subhanahu wa ta'ala wahi korwa fani faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara dharrig minwar wiyas hiyomalik fi miha ena ekan dekene waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara dharrig minwar wis nuba'amalik fi miha ena ekan dekene ehmima miha islahu unge miha rangalu unge emme muhimu ekkama kiyai sirra faaluga Allah subhanahu wa ta'ala birutiwa darin kamuga algonmenge darin hedu erum ekujja
mamma e bappa e fenna tanuge nu rangala gotu guleni mamma e bappa e fenna ti kinu e kujja namaz ko kantita qur'ani ki ege badaluga e kujja ki ei sirru goes follow goes man fa tibkam go vina mas nekkam go vina mas bay ko balahantan tibbas nekkam go vina mas ena ki ei hi orangalo akhlauge hi orangalo kujja gotu go veginda em luqman e fan kale fan ge dari kaluna mi devoni ena sehe inna allah latifun khabir amaka shurun allah subhanahu wa ta'ala ei ogawan takam bodu adim fadan mistakun pura kantata ge khabar molad deni wodigen wa raskadange den ya ki ga ekale fan mi devoni ya bunayya e aharange dari fulai ikam isna ta qur'an ko ekale fan bayan korwoni ya bunayya e dari fulai e aharange dari fulai migen dehe ko deni mi nasihat dinumuga kudinna muamalat kurumuga gaakam bew e dari fulai aqimi salat namaz qaim qurash dari fulai namaz qaim qurash wa'mur bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar adim fadan yukan kamam amur qurash nubagan kan nahi qurash me fada kujje gotu gawash em namaz qaim qurash em namaz qaim kurmaki mi manfange faratun darinna imme bodan amur koronche ekkantagi imme bodan irshad denje ekkantagi eve dokuman gafane kale fang darikal bayan karwani namaz qaim qurash dari fulai adim fadan hiyukan kamang amur qurash ehim yona hiyukan kamang goadash ehim yona hiyukan kamang nasihat deshe wanna 'anil munkar adim fadan munkaraita faafata nahi qurash ifada kujjege gotuga washe wasbir ala ma asabak darifula kurimati wa musibat ka ketteri washe ema ketteri ungannana tin kamen ilmeri bayan korwa fani algon men ketteri wanje tin kamen ei hiyokam kan kurumu algon men ketteri wanje ema luqman ga fani kale fani darikal men namaz qaim qurash ekamu ketteri wanje mi wa'mur bil ma'ruf hiyukan kam goadash ikamu ketteri wanje wanna 'anil munkarata nahi qurash kam ketteri wanje ehma hiyukan kam kurumuga ketteri washa ehma hiyukan kam ketteri mun ei ketteri kam gowattare hame fada nubakan takun duruhelu mugavis ketteri wanje hem nubakan takun duruhelu mukise ketteri kam beenuwa kam bai fahara mihage nafsa hendige miha pura hivwa baikal faafatan horidan ara gannam beenuma baikal faafatan horidan enum sekankam ara nugane miha huruma kiye ketterikam beenuwa ka enage nafsu goafan edidana ekam kuruma enum sekam durheluma kiye ketterikam beenuwa ka timmana ka wattara kiye dimawa musibat ka ketteri dimawa balumadu kama hinham nujhe kan tatakasha हिन्नूतन वस्कम का विहुरिया कम का केत्तरी मकीयै मुहिम सिफे एमा अखलाकी सिफतों के तेरे केत्तरी का मकीयै वारा मुहिम सिफाई की एहम अल्लाह सुब्हानहु व तआला किरित कुरान का बयान को देवाफे एहिं कम कमा खिलाफ दुनिया के दिमावा मुसीबत का कंकम सलाम टका इस्ताईनु बिस्सब्रि वस्सलाह केत्तरी कमा नमाज वागी देश केत्तरी कम के मुहिम हम फदान अल्लाह सुब्हानहु बयान को रवाफे इन्नमा युवफ़ा अस्साबिरून अजरहुम बिगैरि हिसाब केत्तरिन तिमन रस्कदांगे अजुर देववनी हिउकन देववनी हिसाबे निमि वर्ष माने गुना अदुदुनु कुरे वर तिमन रस्कदांगे केत्तरिन अजुर देववा को एमी मा केत्तरि कम कियै वरम अगुबडु वरम मुहिमो मी अखलाकी सिफैनी एम इसिफा हासिल करुमा मी अंगवनी इन्न ذلك من عزم الامور हमकशुर एकंकम कियै वर्गद वेगिंबा अजुम कडाडिंजे कंततव तेरेग एकंकम वेये एम एकंकम कियै अजुम कडाडिंजे कंततव तेरेबा कंततके नमाज कायम कुरुमा योकंकम अमर कुरुमा नुबाकंक नहीं कुरुमा अजिन फयान दिमावा मुसीबत तक मिहा केत्तेरुमुक एम ए अजुम कडाडिंजे कंततय कियै एकंकम मतिंग मिहा देमिहुरुमा
ekankan du nukolluma azum karalaage igotuga matiga sabit wanje kamiki demi akiga luqman gafan bayan korabani wala tusahhir khaddaka linnas dari fulay dari fuluge kota fe mistakun amuranu lasha manike ಮೂನು ಅನೆಫರಾತ್ ಮೀಸ್ತಕುನ ಮೂನು ಅನೆಫರಾತ್ ಅಂಬುರಾನ್ ಉದಾಶ್ ಮಾನಿಕಿ ಬೊಡಾ ಕಮಗೆ ವಾಹಕ ಬ್ಯಾಂಕ್ ಕೊರಬಣಿ ಏ ಬೊಡಾವೆ ನೀಹುನ್ನ ರುಳಿವೆ ಎಗೊಗೊವೆಗೆ ದರಿಫುಳುಗ ಹೋತಾಫೈ ಮೀಹುನ್ನ ಅಂಬುರಾನ್ ಉದಾಶ್ ಮಾನಿಕಿ ಮೀಹುನ್ನ ಫುರಗಸ್ನು ದೇಶ ಮೂನು ಅಂಬುರಾನ್ ಉದಾಶ್ ವಲಾ ತಮ್ಶಿ ಫಿಲ್ ಅರ್ದಿ ಮರ್ಹಾ ಅದಿ ಬಿಮುಗ ಬೊಡಾ ಕಮಾಕಿ ಮುಂಗಾಶ್ ಬೊಡಾವೆರಿ ಮೀಹಕ ನುವಾಶ್ ಬೊಡಾ ಕಮಕಿ ಮೀಹಾ ಹಗ್ಗು ಮಗು ಇಕ್ಕಿಬಾ ಕೊರಾ ಕಮಿ kuriga bayan be goswane iblis ge hadisa iblis magfurden dimawi akhlaqi nuba sifa kiye bodawerik kurige ummattu ekeki mismihum halaku gendiyei boda kam be saw eki gawmuta rasul be kalna nabi be kal fonunu qawmuto ge mihum emihum ge maccan allah subhanahu wa taala kofa hagwe emihum halaku rumma dimawi kam kiye emihum boda हमें फदान कुरिन बयान में हिंगज अल्लाह सुब्हानहु व तआला एक एक न्यू में तदबी मी एक तेरे कारून के वहां कस बयान में गुस्वान कुरी गारून एनागे मुदला में तो एने दिफावा मुस्तदिक मा में तो एना बोडा एकम सोब अल्लाह सुब्हानहु व तआला एना हलाक करे हे बोडा कम की मी वरन नुबा अखलाकी सिफे एम लुकमान के फान कले फान के दरिकल नमी बयान करवनी बिम्मति नुंगाश बोडा कमाई की එහෙම එක මේ මනා කරවනි ඉන්න අල්ලාහ ලා යුහිබ්බු කුල්ල මුඛ්තාලින් ෆඛූර් හම කෂෝර අල්ලාහ සුබ්හානහු වතාලා ලෝබි ඔඩිගෙන් නුවේ කොම්මෙ ෆඛූර් වරිවා මිහෙන් දෙක එහෙම බොඩාවේ ෆඛූර් වරිවා මිහෙන් දෙක එකදාගේ ලෝබි ඔඩිගෙන් නුවේ එහෙම කලංග ලෝබි ඔඩිගන්නවා සිෆෙන් නුන් එයි බොඩාවේ ගතුමකි දෙන් යා කීගා එම්මෙ ෆහු නසීහතක මිදෙවෝනි වක්සිද් ෆී මෂීක් දරිෆුල් හිඟා ඉරුගා මෙදුමින හිඟාෂ माने की मगमती का उड़े इरुगा बड़ुमैतिर कमाए कीगा ए मेदुमिन हिंगाश हम आम गोतेगा हलुई को नोता मा माने की कमिद्दि मावेगिन अवह दान जिहिदान එහෙනම් සයා ඛිලාෆ ආමුක උලේ ඉරුගවස් එගොත මීහා අවස්සරයගනින් මුළුම මියංගන එහෙම රසූල් සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් ආස්කෝවේ එකලිෆන බයන් කරවා ෆනි අල් අජලතු මින ෂයිතාන් අවස්සරාගතුම කියේ ෂයිතානා කමිකේ එහෙම අවස්සරාගතුම කියේ ෂයිතානා කමිකේ එහෙම ආමු ගොතිග්ගස් උලේ ඉරුග හිඟා බිඟා උලේ ඉරුග මෙදු මින හිඟාෂ වග්දුදු මින් සෞතික් එහෙම මේ මිතරක මම වක්සිත් ෆී මෂයම් හිඟායරුග මෙතුමින හිඟාෂ එහෙ මීක තෙර වන්නාන මි සමානක වෙජ්ජියම් දුව්වා ඉරුග මී එහෙම් නිහුන්න මුදගු නුවා ගොත ගෙල්ලු නුවා ගොත දුව්වා හිදුම මිෆද රියාකම් ඒක තෙර වදින් ගන්නා එහෙම් නිහුන්න උඳගු නුවා ගොත මගුමති ගුණු හිඟා බිඟාවේ උඩ ඉරුග එහෙම් නිහුන්න උඳගු නුවා ගොත එහෙම් නිහුන්න දච නුවා ගොත මීහා උරු එහෙම මේකම් බෑන් කරවනි වග්දුල් මින් සෞතික් आदि दरिफुलुगे अडु मडुकुराश माने कि मीहुना वाहक दक्का उडेरुगा बसमुशे उडेरुगा वाहक दक्का उडेरुगा मीहुना मुआमलात कुराइरुगा अडु मडुकुराश हरु अडु वाहक दक्का एगुतन हदाश हम अडु मडुकुराश इन अंकर अल अस्वाति लसौत अल हमीर हम कशवरुम वस एम्मन मी अडुतुगे तिरे एम्मन उरुहिगेंवा अडकियई हिमारुगे अडे हिम हिमारुगे अडुकुन कशवरे एगोत हिम्मे कल रुहे वद अडकिगे एमिमा लुकमान गुफान कलेफान के दरिकल न मिसाला एकीगम बयान कर हम इफदा नुवाश हे मा अडुगद को मीहा वाहक देकुम कियै हिमारोच सकी एम नुइसने इच्छि एमिमा इफद दरजे मीहा वेट्टिगिन दाकम के हडवडु वाहक देकुम मिफद कंकम कियै एम अडुगद को वाहक दक्का हळिल्लवा मी माने मुआमलात कुरायरुग मीहुना वाहक दक्का उलेरुग रीति को रिवेति बहु मान मडमैतिर कमा एकीग मेदुमिनुग वाहक दक्काश एम अडुगद को नहदाश एम मी अल्लाह सुब्हानहु व तआला लुकमान के फाना बिहेगोतु बयान को देवा फमिवा वाकि मी वाहगा के तेरे गलगोन मिन्ना बिस्नादा के कम ग वनीनम अलगोन मिन इंगिंदा कमकी अलगोन में खास गोते के दरिन तरबियत कोरा इरुगा अलगोन में मैन फैम के हैसियत पुरंजि हे कमेक्कम ए दरिन नसीहत तेरे मकी
nasihay ei ekan kommen ekudin kurati kiye nuka nasihat den jeni nukura kantutaka ves ekan kama ara nugatuma nasihat riwan jeheka adi kura hew rangalu kamekkam ga waninama ekam mati ga demi hurma ves nasihat riwan jeheka embe luqman ge fane kale fane darikalo namadu qaim kurasha ingewi ki eve sadega e darikalo namadu qaim nukurati kino namada farwa kuda kurati kino එහෙනම් සෙකම්මතියක දායිම්ව සාබිතුව ගුරුමට්ටක අදින් ෆදන් අල්ගොඩ මෙන්න ෆෙනගෙන් දනි එකලෙක් ෆා නසෙහෙත් දෙවිවුගම ඒකි කංකම වනි නසෙහෙත් දෙවවා එමෙ ෆුර්තම එකමකි ශිරුකුරු කුරුම ඒ අකීදාගේ ගොතු එමිහගේ අකීදා හදා කොල්ලා කමෙන් ඒ අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා ශිරුක් කුරුම එම් එකන්න කුරුම අන්දාවෆා අදින් ෆදන් අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා දෙකිදෙන වඩිගෙන් වාක එම්මෙහා හාදතික් එකන් හිම්මති ගබදුස් බෙහෙට්ටුම් den yaay ki man korwa fani alukam ga gotun himene kantat namadu qaim qurash adin fadan yaay ki gehimmi hunna ada ko den timag zimma ada ko hiyokam kam amur ko nubagam kan nahi kuro adin fadan yaay ki ga mi bayan korwani akhlaqi rangalu hiyo sifatak bodawen ane boda numa mistakun na detere ga nurhun terive moon amura nuduma adin fadan hinga iruga madmatiri kama kiga hinguma adin fadan adu madu kurma miwani angawa emima luqman gifanu ge me hikmatu ge tere kale fana bayan korwa fa kanta kimi hagigatu ga mamba fan darina nasihat ruwa mi fada kankam ga wara muhim filawla takin unganna de kanta take me kankamaki ema darin tarbiyat kura iruga e darinna bisne fada gotaka rangala oga teri kama kiga nasihat ruwa kiyei मैम फैन कुरंजे कमेक्कंगे इबामुंगे जिम्माइका अलगोन मेन्ना मे हादसा तक मुंगिंगे बदे अदिन फदान कंकं गन्ना जे योगा मिसालु बयान कोद्दिन मिसालु चहुमा मिसालु बयान कोद्दिन मकीमी एक तेरे हिमनेगे वा कमेक्कं बस अलगोन मेन्ना इंगे हम मिहावर अल्लाह सुब्हानहु व तआला लुकमान गे फानुगे वाहका किरित कुरआनुगा बयान कोद्दे वा फनी एहनस लुकमान गे फानुगे हिकमत तेरे कमगे मिसाल कीमी तारीख गवस वरबड मिसाल चहिफवा मिसाल जो हम मी लुकमान के फान के हिकमत तकिए एमी मा बाय तारीखी की वाक़त हो गवस लुकमान के फान के बाय कहल वाहकत बयान में आसफल अल्लाह इराद करे बिया इंशाअल्लाह मादमा हिम हादसा के इराद करे बिया तो कुल्लान दुआ के अल्लाह सुब्हानहु व तआला अलगोन में न हियो विष्णु देवो अलगोन में न के हियो बसहा हियो बस कबूल को अलगोन में ने हियो बहा अमल पूरा बाय कम कर देवो अजम फदान अलगोन मेंगे दरिनकी अलगोन मेंगे लोतकवा फिनकम कमुगा मिनवर कुरेबेबु सुब्हानक अल्लाहुम्मा बिहम्दिका अशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक व सल्लल्लाहु व सल्लम व बारिक अला नबियिना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि व सल्लम व आखिर दअवाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।